Nɛmɛ dhɔra. Cɔalɛ cäŋ Kuɔth Nyiɛk. Cɔalɛ cäŋ Gatwec. Okay, nɛmɛ jɛn ciɛnda mi nɛn yɛn ɛmɛ, you know, jɛn guɔdan ti ni thin. Ti ni kɛ karɛ mi tɔt guath mi ni rialikä. So karɛ jɛn ɔ guamɔ mi tɔt mɔ. Ciek ɛmɛ, jɛn cɛ piɛth kɛ wek kɛ ja guan thomoni. Wek du tedi? Gua. Gua? Cɛ ciek? Cɛ ciek. Okay. So, tëëkɛ wek kɛ dee guath mɛ. Kakɛ tɔt mɛ mi nɛ yɛn mɛn, so, hold on. I'm gonna show you everything. Please, you support our channel. Gonna your channel derɛ grow. So, cɛ mi jɛn ɛn kadɛ. Ŋu ci lɛl ɛ thin? Cɛ kɛ piɛth kɛ wek ɛn. Cikɛ duny. Really? Okay. Ni ram go̱o̱r kɔk bä ben. Kɔk kɛ? Kɔk. Really? Okay. Really? Let's see. Oh, man, time to go. Okay. Kä wek di, kɛ piɛth. Gua. Gua piɛth ɛ ŋuc. Okay. Okay. Mɛn wä kui̱c mi. Wow. Cikɛ dit ɛlɔ̱ŋ dɛ. Okay. Nɛmɛni a kak mi ci mandiɛr rialikä, ci nɛn yɛn ɛmɛ guath ɛmɛ. Cɛ piɛth kɛ wekɛ, you know. Ya, cɛ pur kɛ bɛl guath mi, so jɛn ciɛndan ɛmɛni mi nɛn yɛn ɛmɛ. Bia lifestyle. Wow, mi tap cɛ dit. Cɛ dit, cɛ dit. Ba jɛ cam ni tɛ. Wow. Okay. Kulɛ kuɛɛr kɛ. Ca kɛ gup, pay kɛ gup. Gua lɔŋ dɛ. Alo tɛ business kä ji̱. Cura kɔ. Ji̱ rɔ ti tɔt. Okay. Gua lɔŋ dɛ. Kɛn bä kulɛ ŋu kulɛl. Okay. Wow. So ŋot na mu ŋot ɛ ŋot gaak, ŋot gaak dɛ kun. Kɛ den. Wow, good one. Okay. Oh, kak gua. So jɛn cia nɛn ni kada. So kada jɛn tɔɔdɛ mɛ. So nɛ kɔ bi nɛ kulɛ rialikä gua. So wini cɛŋ thɔŋ mi. Guamɛ kɛɛli go̱r kɛ jɛn ɔ many tam mi kɛn cia nɛn guath kɔ guath pieth kɔ bi na pieth many tam mi. So mi tɔɔt luäŋ mɔ kɔ deri family deri pith kɛ jɛ, please do. Ala garden mi tɔɔt ci mi cia nɛn a gua diɛ jɛ. So bi yɛn video ni ŋuan nɛn guath mi rɛy dhuara ti nɛn yɛn kɛ ma. Mini piu mini kɛ nyuɔth. Okay. Okay, kɛn many tam ni ŋu kɛ kuɛ. La ka waji piu ni. Kani jɛ wijanɛ. Okay. Okay. Okay, believe. So jɛn cia nɛn a cieŋɔ, you know, within our local community. Okay. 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 Math kɛ kɛ? Bi kul yɔr. Wow. Wow. Okay, la wajɛ kɛ. Wow. Good girl. Wow, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni wä cakɛ wac kɛ run wä ŋuac kɛ kɛ thiaŋ. Oh, mi ci thiaŋ mi ci ben. Okay, that's good. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ dɛ. So, in term of ba ku piɛn ni ti kɔ̱kiɛn, you know, tumatum ni, you know, raabɛ, mi gɔaa. Bi tiak jɛ nɛ. Okay. Ŋa pith mɔ bi tiak? Okay. All right. Wow. That's very nice. Cɛ kuɛt? Let me see. Hold on. Okay. Give me that. It's nice. I don't know, lɛr yɛ ŋu. Lum ko̱r. Jɛn lum ko̱r ni mɔ. Lɛ dee camä? Camä. Wow, that's cool. Wow. Cam mi gualɔ. Mi ci lɔ ina tɛth. So jɛn cianɛ nɔni, jɛn dhɔran mɛ mi tekɛ kak tɔt nɛn yɛn mɛ gua̱th mɛ. So diɛ jɛ banɛ jɛ ku pith kɛɛl kɛ gua̱th ɛn bee. So nyɔk mɛn cianɛ gua̱th mi, nɛ mɔ wek mɛ tɔt duŋ cieŋ. So ram mi go̱o̱r bɛ kɔ kɛ wek bä kɛ community dan gua̱th mɛ. Bɛ ben kä Mandiɛr bɛ rɔɔdɛ bi moc thi̱n. So nyɔk go̱r jɛn wä bia channel bia support, so bi nɛy video ni kɔ̱kiɛn bi nɛy ka nɔŋ gua̱th mɛ. Ani jɛn banɛ nyɔk jɛ kum rɔ̱diɛn bia tekɛ mal Mandiɛr lɛr kɛ mal. Okay, bye bye.